Passa insieme proprio innanzi a me, dice che fa ma va più soffrire, che te resta nove e te fai corteggiare, quando ci incontriamo tu ti gira la la, ti chiama per telefono e non può parlare, conosciamo già sopra da riattacco. I sorci. Ancora con il sciatore, mamma mia, no, non si fa più. No, ma la canzone era umana. Un'amica che casa in paradiso, ma scritta che San Pietro sta nervoso. Dopo 12 anni scritta a Pisa, qui non si balla e non sa da cantare, ma tutte sante stanno a controso, lo sciopero di protesta vanno a fare, noi siamo stanchi sentire, tutto striscia migliorare, e si canzone non si vede che ci cantata a fare, se volimmo e canzoncella che ci fanno consolare, serenate. Ne volimmo in paradiso una canzone per cantare. Noi in paradiso stiamo a buone voci, l'amica che mi ha scritto che strisce, ma sta canzone fa ora mette voce, tutte i concerti e tutte le varietà. Noi in paradiso non siamo felici, senza canzone bella sta città, da siamo stanchi sempre, con tutti che sti canzone non si vede che ci manna da fare, se volimmo canzoncella che ci fanno consolare, sarà nato tarantella, come papà, e canzoni maravese solo Napoli e portà. Grazie, grazie. Allora andiamo subito con la prossima, via! È una canzone che hizo tempo fa Sua Maestà il grande professor Merola, Mario Merola, una canzone che grazie a Dio ho inciso anch'io. Dedicata a Sasà, figlioccia di Merola. Quando potrà sta dolce vita, c'è giù che mare, vestiti di Fatima, non c'è sta desiderio, ma non da fai passare. Tu non ti innamorato, tu appartieni alla dolce vita, agli amici la Ti dolce dolore, ti nasci malamente, non saccia faccia mi distrugge e te ne vai, per la tua capacità. Io canto tre canzoni perché voglio ascoltare anch'io il Merola. Voglio finire prima e farlo cantare prima. Malata novità, giuro non sta pace, sono commendatore per la tua società, ma la famiglia mia non tengo dignità. Troppo che ora ci porta, bussa porta e mi risponde, da bambino non ci stai più, ma la cena così fammi scione, ci stai più. La dolce vita, la villeggiatura, dove a villeggiare, la mia Ischia, a giocare sempre, sempre che carta in mano, povero, triste rasta, folle, scala reale, e rovinato, e rovinato la vita sana, che si è saputo fare. Eh! Maestri, grazie. Buonasera e grazie. È professionista, bravo. Arriva il gruppo, gruppo, gruppo. Bravo Prestieri, eh? Sempre la voce a 30. La distribuzione Ricord discografica ha il privilegio di presentarvi la perla preziosa del nostro programma, Ida Rendano! Ida Rendano! Ciao! Allora insieme su dai! Dai, su! Ciao! Cortesemente i microfoni. Tecnico. Buonasera. Allora, gentilmente se mi alzate la voce nella spia perché non si sente niente sul palco. Grazie. Anche il mio, lo stesso Sì. volume del suo. No, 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 non è impossibile Ciao. perché non si sente proprio. Se ci alzate un pochino la voce nelle spie perché non si sente niente. Sì, sì. Grazie. Sì, sì. Sì, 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 sì. Eh? Su, dai con le mani! Insieme, su! Non andare nei posti laddove si sta con me. No! Se non voglio passare famiglia per un amore. Non è io che non me lo do la tua giorno per non cancellare. Se ti scelgo forte non ci andare. Non tutto come L'uomo tutto come Grazie. Sì, sì, sì. Gentilmente. Sì, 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 ma Grazie. Facciamo un applauso a questa bella bambina. Che bei fiori, grazie. Senti, questo microfono lo puoi aggiustare, si sentono solo gli alti. Il volume è bassissimo, non si sente niente, solo alti. Bassi, medi, non c'è niente. Sì, dopo. La prossima canzone la dedichiamo a tutti gli innamorati che sono in piazza, sarete tantissimi sicuramente. Solitudine per voi, grazie. Grazie. Su, dai. Solo se perdesse sempre, ma adesso innamorare, come luce adesso voglio suonare per te. Oggi siamo nel via, non trovato mai più, a favore. Grazie! Sempre insieme su, dai! Su! Dedicato a tutti i miei amici che sono qui in piazza! Ciao, come va? Lo presiento come fosse stato niente, ma come sono va? No, non parlare, non si stato ma non fermo, che si vede nella vita. Ma sì, non ho parlato più. Dimmi un po', quando fa l'amore lei ti fa morire, come quando fai tu me. Io! Ma ci sta, non mi piace quando pazzo della porta, ma sono da qui. Ma sì, io voglio a te. Tutti insieme su! Mamma materna, se tu zitta, se ti sbattere che morta, una fascia di bravura da parlare solo me. Non ci pensavo venire, voglio fare, non posso dire. C'è una lira, c'è solo una manca è vera, una senda Avanti. Sì, Vabbè, la mettiamo dopo quello. Eh. Sì. Uno di questi gli sganciamo, eh. Ci siamo. Sì, quando vogliamo. Oh. Allora, quando vogliamo. Allora, migliaia di arrangiamenti, centinaia di canzoni scritte e musicate, poi finalmente ha inciso e ha detto lasciatemi cantare. Il pubblico l'ha lasciato cantare, il successo è arrivato e stasera a Casoria il maestro Gigi D'Alessio. Sta arrivando, si sta facendo spazio. Pare che ci siamo. Stasera dal Cavallo di battaglia. Lo sempre in canzone, come da 50 anni fatti, e quando non trattiene la quando lo sa canzone come si era Perché tu sei papà. Io vado per fatica ma in una cartolina presso di verità e serve specialmente in realtà quando ti senti solo e puoi tornare fanno tesoro tutti questi consigli perché nessuno mai l'ha data a me. La sopra assai una cartolina, quando in nebbia forza era naturale. Ma io, se vera madre mia, te masticò. Ma di 50 anni a fai cantare. Buonasera Casale, buonasera. Sì, dove mi metto? No, no, no. Sto bene qua? Sì. Grazie per aver aspettato fino a quest'ora, grazie. Come siete un pubblico stupendo. Vai, andiamo, andiamo avanti. Ho capito. Sì, ehi, sì. C'è un rumore di fondo, che facciamo? Non lo so, andiamo avanti? Eh? Cambiamo questo qua? Cambiamo con questo? Sì, ehi, sì. È lo stesso comunque, c'è sempre questo rumore. Mi dai un poco di volume nelle spie? Per piacere, grazie. Grazie. Stiamo mettendo a posto cose tecniche. Mi sposto? Sì, grazie. Sì, ehi, sì, ah. Andiamo avanti, vai, vai. Vai, andiamo avanti. Sì, ai, sì. Che c'è? C'è un rumore? Lasciati ancora guardare così mezza nuda, ma sai fa morire. E voilà, la mia camicia va via, sul tuo vestito va a parire, come trovare in gola a me. Ma che emozione scoprire il tuo seno, un ritmo più forte, con cuore che batte, la ferma da stretto, da ritmo per terra, ma voglio non finisce mai. Passiamo in scuro, spingo, sciocuro, o dietro vada a ritirare. Tu, non riesci a spiegare. Se tu, quando bacino la strada, ma non posso più, siamo su stasera, non è colpa mia. Che facciamo? Ferma, perché non lo so. Non è colpa. Purtroppo non è colpa mia, io sto qua, lo so. Che faccio? Non lo so. Che facciamo? Ma perché non si sentono bene i microfoni? Quei reggi calze di pizzo che invitano il cuore a scoppiare di più. Lasciati ancora guardare così mezza nuda, ma sai fa morire. E voilà, la mia camicia va via, sul tuo vestito va a parere, come trovare un buon a me. Ma che emozione scoprire il tuo seno, un ritmo più forte, con cuore che batte, ti fermo da stretto, da ritmo, da tempo, ma oggi non finisce mai. Ricominciare con guardi del sole, stessi parole, a un letto respiro, passiamo in un scuro, sconimo, sciocuro, o mio padre ridirà. Ho quasi l'alba oramai, rifate il trucco da ci accompagna. Noi ci pigliamo un caffè, la la bocca lo saporete. Scendo giù a pagare il conto, nel frattempo tu chiama un tassì. Ci vediamo in settimana, ma se lui non torna tu fatti sentire. Metti quel vestito rosso e resta presto venga pulita. Scegli capito, metti un po' di trucco a bella, come piace a me. E ti porterò lontano domani, sciure che ci va a vedere. Posso che si bambini, su segreti sulla mano. Non parla, non parla più aspettare, fammi attaccare adesso e dopo subito da te. Come tu ci stai nato, che ti ho abbracciato con felicità. Oggi c'è stato tutto mondo, caso fatto te, ma non lo posso fare. Grazie. Sì. Eccoci qua. Una delle più belle canzoni del mio disco. Secondo me, per quanto riguarda il lato giovanile, perché i 100 anni quella lì con Merola, credo un po' tutta la fascia. Mentre invece questa qui secondo me io la ritengo una delle più belle canzoni che ho scritto insieme a Enzo D'Agostino. Gli facciamo un applauso. Andiamo, vai, vediamo se vi piace. La montagna va, da notte, io vostre parole. Mentre sto girando casa nuova, stiva da sera sera. Se non c'è resta giù, come stai dicendo tu, non ti resta legge, in vai Come una tempesta all'improvviso, a così si è comparuto. Non si mai sicuri chi sta amore ti facesse una mazziata. Non mi avere una sua asciuta, forse mi già dormito, e mi ci scordato di telefonare. L'ho voluto tu che posso fare, non ce l'ho fatta a me parlare. E fa finta che era una carezza, fatta solo un po' più forte, ripeto poter abbracciare. No, non sto cercando di scusare, ma non scappo se può perdonare. Spero quando vita la venuta, e non basta innamorato che non si va a pizzicare. Credimi, volessi chiamare, poter sentire quello che senti tu, e guardami, mamma perdonami, che magari mi fa meglio pure tu. Io ti dico sempre tutte cose, ma perché non mi creduto? Pure sonno che mi faccia notte, non mi tengo nascosto. Forse sono più geloso, e quando voi morite sei geloso, ma non è sempre carità. Non ce l'ho fatta mai mai, e sta vita che era una carezza, fatta ancora più forte, prima di poter abbracciare. Fate passare, per favore, fate passare! Facciamo una cosa su questo finale. Prepariamo i fazzoletti per salutare il personaggio. Fate passare Merola, per favore! Ci siamo. Il grande, il grande, unico e solo. Mario Merola preceduto da un altro concerto, un concerto sì, un concerto di applausi. Mario Merola! Signor Dove. La cosa bella che vi devo dire, c'è stato un amico, mi ha visto in macchina e mi ha detto "Ne Mari, ma a che st'ora viene? A me ma Mari, vieni a che st'ora? Mi sto ancora la martedì qua. Non è che qualcuno pensa che io sono venuto a quest'ora, eh? Io sto dalle 8 qui, vicino alla... vicino... Per favore, per favore, per favore. Per favore, non mi date appuntamento alle 11 e mi fate cantare alle 2. Ma comunque sono contento perché state qui. Se non ci stiano mi dispiace. Quindi state... Grazie, grazie, grazie. Ecco, io vi faccio spostare, signori miei, dietro a me, perché mi hanno guardato a me, perché se voi fate un movimento guardano a voi. Invece gli occhi di questi signori hanno tutti quanti a me, perciò vi prego di spostarvi, scusate, guardando bene, ah. Ecco, non fumate in palcoscenico, va bene? Grazie. Ti vedo bene? Ah, sorry. Stasera dove sta? Se mi abbasso un po' la luce, per favore, abbassa un po' la luce. Sì, si sente bene? Mi vedete? Grazie, guarda, guarda. Come una creatura una balasata un sotto se agitato per me non m'asciuta. Facitela durmì, nun m' 'a scetà. Dorme Napule mia, fa 'o cchiù bello suonno, scétate tu, Torna felice, mentre io ca te so' figlia, te sano 'sti ferite. D' 'o bene cchiù carnale ca ce sta. E nonna nonna cantano 'e sirene E Napule fa quase nu surriso. Facitela sunnà, nun m' 'a scetà. E facitela sunnà, nun m' 'a scetà. Fate 'o cchiù bello suonno, scétate tu, Torna felice, mentre io ca te so' figlio, te sano 'sti ferite. D' 'o bene cchiù carnale ca ce sta. E tu, duorme Napule mia. Però si una mattina si è indiavolato a timbarrare a due note 'e mandolino, tanto te può scetà, te può scetà, Napule bello mio, te può scetà. Ecco, per gli amici che stanno lontano, che mi sentono e non mi vedono, io sto cantando in diretta, è solo la musica registrata, eh? Caso non metto la voce non esce niente, siamo d'accordo? Ecco qua. E c'è, che, che, che questo rumore? Ma sono luato, perché? Sì. Mario! Sì? Sì, prova? Mi sente bene? Mario, sei forte! Bottone, madonna. Solo si ti guarda mi fai ridere. È un vostro concittadino. Bottone è un vostro concittadino. E dove? Casoria. Ebbene, qualcuno ha detto no, io avevo. Ah, sì. Sì, questo vapore che sta partendo non è. Facciamo un applauso a uno dei più grossi organizzatori d'Europa, l'amico Gilles, da Marsiglia, pensa un po'. Tu mai, mai la verità. Cucina di giassa, non sa mai scusare. Già sono 4 anni, 4 anni così, non la vita mia, lo sai perché, perché. Parla chiara, sì, va bene, va bene che mi dice la verità. Stanotte mi sono amata, sognata, che tu chiami e mi dici, con nessuno sono sincero, voglio bene solo a te. Tutta gente mi diceva, mi diceva, e la si chiama una catena, e si sa, si sa qual è Ai non ci credere, non ci credere, una sera santa verità appuntamento dell'elastico così. Come ha fatta con me, come ha fatta con me. Ora si va va va, va che ci posso fare? Siamo io e me. Inverno amore su tu, perché prigioniero sono. pe' me. Me songo 'nnammurato 'e te. Mannaggia, sul quando la rossa. Sto giorno vera mia, sto giorno mi diceva d'anni qua. Ma non marito mai, questo giorno a te. Forse per gelosia, pensando che io mi sciorta per ma innamoravo di te.